Suivez-nous dans le 19e. Petit mémo sur le 19e arrondissement. On est sur la rive droite. 184 573 Parisiens vivent dans le 19e. Il s'étend sur 6,79 km². C'est l'arrondissement des grands parcs de la capitale. Allez, c'est parti. Voici le parc de la Villette. Tour à tour, site industriel, puis abattoir. Cette immense aire est devenue, à la fin du XXe siècle, un des poumons de Paris. C'est également un grand pôle culturel. La Villette abrite la grande salle de spectacle, le Zénith. La cité de la musique, la cité des sciences et de l'industrie. Mais c'est quoi cette grosse sphère argentée ? C'est la géode. Et on la voit de loin à la Villette. Elle cache une salle de cinéma avec un écran hémisphérique. Et voilà le parc des Buttes-Chaumont. C'est une aire vallonnée et escarpée. La promenade n'y est pas monotone. Un lac, des cascades et une île rocheuse, ainsi que des arbres exotiques, complètent cet espace vert, au paysage digne du peintre Fragonard. Le quartier a ses canaux. Sur le canal de l'Ourcq, tout près du bassin de la Villette, il y a le dernier pont levant de Paris, celui de la rue de Crimée. Il existe depuis 1885 et grâce à un système de pression hydraulique, il se soulève près de 25 fois par jour pour laisser passer les péniches. Les bateaux-mouches arrivent jusqu'au canal Saint-Denis. Le long de ces berges, on peut admirer des œuvres de street art. Mais saviez-vous que ces canaux n'ont pas qu'une vocation touristique ? Bien au contraire, leur utilisation essentielle est industrielle et écologique. Les péniches qui y naviguent peuvent transporter jusqu'à 800 tonnes de matériel d'un port à l'autre, soit l'équivalent de 22 camions, pour une seule embarcation. Et pour finir, il ne faut pas manquer le quartier de la Mouzaïa. Des centaines de petites maisons en briques et des jardins fleuris, des ruelles pavées, la douce France en plein Paris. Vous connaissez son secret ? Le quartier est construit sur d'anciennes carrières et le sous-sol regorge de galeries. Du coup, impossible de construire de grands immeubles, trop lourds pour le terrain.